Öz ana tilini coyma şiiri. Sen bar ekeç, men de barım. Aşqanen yana tilim, Diqqatlı diñlemege azırım. Öz tilimni. Ecatlarıñ bizge qalğan emaneti, mirası. Ne içün sesiñ böyle tağa, İşitilmey sedası. Hansaraynı yañğıratqan emirler, vezirler edi. Kedaylarğa ilham qatqan, yırlağan sazlar edi. Ayneninen yol boyu barğance yoldaş ediñ. Bizni basqan er belâğa sen de yelkedeş ediñ. İcret sürgün qafesinde boğuldıñ da, Taldıñ da, yapraq tökken küz faslinde, Müsürtürimiz aldında. Özümizniñ Andreyler aksine iş tutalar, Ğayrı tilde gürüldeyler, öz tilini yutalar. Aşqavuz tilni coyğan, farqsız quş terekten, Özgeni qurtlar oyğan, qonuşulmaz yürekten. Göñüllerin teline tek tuvğan til toquna, Çeşit türlü quşlar bile öz tili, öz tiline oquna. Dağ lisanıñ coşqun çoqraq hoş aenknen şay aqa, Deñiz tiliniñ dalğağa baq, neler ayta hayağa. Añlatılğan ibret tolu turnaların yırları, Bulutların yağmur olıp yerge aytqan sırları. Deñiştirme iç bir canzat, iç bir nesne öz tilini. Öz tilinen er bir şaat, inkâr etme dost tilini. Bizler insan olıp insan pelteklene, cayamız. İmtiandır til imtian, keçalmaymız, tayamız. Acep ne içün keçalmaymız? Dersniñ sırat köpüri, qanatlarnen uçalmaymız. Ne ölümiz, ne tirimiz, eger men söylemesem, eger sen söylemeseñ, eger biz söylemesek, bizim qırımtatar tilinde evlât Nasıl torun olur bizde, Vatanımnıñ ülkesinde? Eger men oqumasam, eger sen oqumasañ, eger biz oqumasaq, bizim qırımtatar tilinde, evlât nasıl yazacaq baba-dede tilinde? Günah olur, günah bizde, qırımca laf etmesek, kelecek nesilimizge ana tilinde yetmesek. Qalpten taşqan qasevetim bellidir elimizge, Halqımızğa, er kesge, bek oğlum tilimizge. Sen bar ekeç, men de barım. Aşqınen yana tilim, Diqqatlı diñlemege azırım Öz ana tilimni, ana tilimni. 23 Nisan qutlu olsun!